Tervist! Meil on taas köögis ja joulud on tulemas. Aga nüüd ma soovin teile näitada, kuidas ma teen mulgikapses. Mulgikapses kõige tähtsam osa on kasutada hapukapses. Aga milline hapukapses? See on meie Kongu talu hapukapses. Minu jaoks on see kõige parem praegu turule. Siis meil on sibul. Siis meil on väga hea suitsupõsk. Siis meil on kruup, põhiained. Väga hea kruup. Siis mina paneks juurde veel. Chili, küüslauk. Köömned. Must pipper, roosa pipper. Kaneel, loorber ja vürtsiinid. Võt, teeme suitsupõsk. Selle kogus mul läheb kuskil pool. Nahk võtame ära. Ilusti rasvane liha rasv. Seda lõikame väiksed kuubikutitest. Kuskil siin on kuskil 2 kilo kapsas. Siis on paneks kuskil 200 gram liha. Siis kuskil 100 gram sibul. Ja 100 gram kruub. See on nüüd väga hea. Sibul teeme sama muuri. Seda peame lihtsalt ribad tekema. Meil on seda olemas. Aga kruu, seda korraga pesime nüüd. Pesime. Pliidi juures paneme või. Aga või ei pea pruunustama muidugi. Väga palju. Natukene, mitte väga palju. Soojendame. Sama ajal võtame väike maarli. Ja maarli sees paneme meie maitsained sisse. Potsiline. Ja väike. Niimoodi. Hoppa, nagu väike kotike, nagu teed. See on valmis. Või on okei. Saame juurde. Sibul. Ja liha. Raame läbi. Ja. Aga sama ajal. Tavaliselt väga palju on natukene blansheerida ette, enne keetma eraldi natukene kruup. Kas paneme otse sisse, see maitse võib rikkuda siit, ta puhtad maitse tuleb välja, kui sa natukene blansheerid ette, see kruubi, odra kruubi. Paneme ka hapukapses, sorry. Nüüd paneme kapses juurde. Vood. Ilusti praadime. Sama ajal ma puhastan natukene chili, ilma seemned. Küüslauk lõikame pooleks. Chili, mis tavaliselt Eesti mulgikapsesse ei panda? Ei, chili ei pandataks, aga see, ta ei anna pikantsus juurde, aga ta ümmardab seda maitse. Ta on hästi tagahoidlikud chili. Ja see võib olla see mulgikapsa kiiksuga. Võibolla see on see kiiks, mis mul on. 5-10 minti blansheerime meie kruubid. Segame. Ilusti ära ja segame. See on mõgi mulgikapsus, see on väga hea toot. Siis paneme chili küüslauk juurde. Kotike või kaju panna. Raulikult. Alati välja võtta, kui segame, siis ei lähe katki. Siis Auna mahal paneme ka. Ma ootan natukene, kui ta soojendub siin. Võtavad pildi vaha peal, võin laireda. Vett on iga. Selle pärast väikse touch juurde. Jälle see kiiksuga. Top. Täpselt nagu see. Top. Väga hea. Paneme siia peale. Ma arvan, osakaal, kapsas ja liha on perfektsed siin. Ei, mulgikapsis meil ei ole pilgest. Hapukapsis meil on isegi vähem nagu mulgikapsis, ma arvan.
Ei söö kapsas. Ainult, kas me sööme hapukapsas, on ju? Kui me läheme turule ja läheme jalgpalli vaatame, siis on see hot dogs. Seal panevad hapukapsa juurde. Aga ta ei ole nii hea. Ta on konservid ja... Mina arvan, Eestis on see tõeline delikatess teie hapukapsasi. Mina juks. Peab uhk olema, selline tood olema siin. Kindlasti ei saa unusta seda nahka lõpus peale panna, mis annab jälle suitsu maitsi juurde. Võt! Ja nüüd paneme kinni, poolin peale ja aeglaselt hautame 1,5 tundi, kuni on valmis. Kindlasti iga 5 minti või 10 minti segame ära. Aga enne segimiseks ei tohi unusta välja võtta meie kotikemaid sained. Kindlasti paneme poolin peale. Vaata, ilusti juba tuleb seda leem välja. Sa näed seda leem, mis tuleb ilusti. Ta ei ole veel 100% valmis. Proovime korega. Mais on siis, aga suhkur, kindlasti suhkur on veel siis juurde. Suhkur. Ma arvan, kas keel. Alustamiseks 2 lussika. Siis kindlasti panen natuke pipper ka juurde. Vood, siis segame. Ja segame. Tuleb, aga soo. Ma olen sool juurde siit. Pipper veel ja veel suhkur. Ja kõige parem hapukapses või mulgikapses. Teed täna valmis ja serveerid homseks. See on muidugi kõige parem praegu. Aga nüüd hautame natukene tühjaks ilma foolia, ma ei saa neid tagasi. Ja rahulikult hautame edasi. Mulgikapses on ka jõudnud lõpufaas, mis sa nagu näed, on hästi leemine. Liha on pehme, mõnus. Kindlasti ma võtan nüüd välja seda chili. Mis ei ole vaja hoidma. Maitsaine kutike. Aga ülejäänu võib sisse jääma kuni serveerimiseks. Nice. Nüüd on valmis, ma ei panna mitte midagi juurde. Ta on huvitav. Võta liha ka tükike. Aga ma arvan, koos siia liha ja verivorst ja tõelendile kates joulu lauale. Head isu! Nii hea, ma kukkun vastu.